សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ channel Dara យិនម្ដងទៀតជា channel មួយដែលរៀនភាសាខ្មែរប្រធានបទអត្ថប្រយោជន៍នៃទីផ្សារមូលបត្រនៅកម្ពុជាទីផ្សារមូលបត្រគឺជាសរសៃឈាមដ៏សំខាន់សម្រាប់សេដ្ឋកិច្ចជាតិទាំងមូលដែលក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយលក់មូលបត្រនិងវិនិយោគិនជាអ្នកដើរតួនាទីជាស្នូលគ្រប់ប្រទេសទាំងអស់នៅលើសកលលោកតែងតែផ្ដោតការយកចិត្តទុកដាក់យ៉ាងខ្លាំងក្នុងការបង្កើតនិងអភិវឌ្ឍទីផ្សារនេះដើម្បីធានាបាននូវការអភិវឌ្ឍប្រព័ន្ធហិរញ្ញវត្ថុប្រកបដោយភាពរឹងមាំនិងជីវភាពក្នុងទិសដៅរក្សាបាននូវស្ថិរភាពម៉ាក្រូសេដ្ឋកិច្ចដូច្នេះការអភិវឌ្ឍទីផ្សារមូលបត្រនឹងនាំមកនូវប្រធានអត្ថប្រយោជន៍ជាច្រើនដូចតទៅ1សម្រាប់វិនិយោគិនការធ្វើពិពិធកម្មវិនិយោគិនអាចវិនិយោគនិងជួញដូរបានទៅលើឧបករណ៍ហិរញ្ញវត្ថុជាច្រើនដូចជាមូលបត្រកម្មសិទ្ធិឬក៏ភាគហ៊ុនមូលបត្របំណុលឬសញ្ញាណប័ណ្ណសាជីវកម្មគម្រោងវិនិយោគរួមកិច្ចសន្យាគម្លាតថ្លៃរូបិយប័ណ្ណលោហៈធាតុមានតម្លៃប្រេងឆៅនិងកិច្ចសន្យាគម្លាតថ្លៃ commodity ឬក៏ផលិតផលកសិកម្មនិងសន្ទុះទីផ្សារ market index ជាដើមផលត្រឡប់មកវិញវិនិយោគមូលបត្រអាចទទួលបាននៅផលតបស្នងមកវិញដូចជាចំណេញមូលធនភាគលាភការប្រាក់ទៅតាមប្រភេទផលិតផលហិរញ្ញវត្ថុដែលពួកគេបានវិនិយោគហើយបច្ចុប្បន្ននេះលោកអ្នកអាចវិនិយោគបានទៅលើមូលបត្រសិទ្ធិចំនួន6និងមូលបត្របំណុលចំនួន7ដែលបានចុះបញ្ជីលក់នៅផ្សារមូលបត្រកម្ពុជាសន្តិភាពខ្ពស់សន្តិភាពសំដៅដល់ភាពងាយស្រួលក្នុងការបំលែងទៅជាសាច់ប្រាក់វិនិយោគិននៅក្នុងទីផ្សារមូលបត្រដែលបានទិញភាគហ៊ុនឬសញ្ញាណប័ណ្ណអាចធ្វើការលក់មូលបត្ររបស់ខ្លួនវិញបានគ្រប់ពេលនៅពេលដែលនៅក្នុងទីផ្សារដើម្បីទទួលបានសាច់ប្រាក់ត្រឡប់មកវិញនៅពេលដែលពួកគេត្រូវការទទួលបានព័ត៌មានប្រកបដោយសមធម៌ក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយលក់មូលបត្រជាសាធារណៈទាំងអស់ត្រូវផ្ដល់និងបង្ហាញព័ត៌មានទាន់ពេលដល់សាធារណជនក៏ដូចជាអ្នកវិនិយោគិនទូទៅរបស់នៅរបាយការណ៍ទាន់ពេលព័ត៌មានអំពីសកម្មភាពអាជីវកម្មនិងអភិបាលកិច្ចអាជីវកម្មនិងរបាយការណ៍ហិរញ្ញវត្ថុរបស់ខ្លួនទៅតាមពេលវេលាកំណត់ដែលត្រូវបានត្រួតពិនិត្យទទួលស្គាល់និងអនុញ្ញាតដោយនាយកករមូលបត្រដែលសាធារណជននិងវិនិយោគិនអាចជឿទុកចិត្តបានអត្ថប្រយោជន៍ទី2គឺសម្រាប់ក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយការពង្រីកប្រតិបត្តិការអាជីវកម្មតាមរយៈទីផ្សារមូលបត្រក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយនឹងមានលទ្ធភាពបង្កើននៅដើមទុនរបស់ខ្លួនដោយទទួលដើមទុនទៅតាមតម្រូវការនិងមានរយៈពេលវែងដែលអាចមានលទ្ធភាពក្នុងការពង្រីកប្រតិបត្តិការអាជីវកម្មតាមរយៈការបង្កើនផលិតផលទំនិញសេវាកម្មនិងទិញអាជីវកម្មផ្សេងៗទទួលបានកេរ្តិ៍ឈ្មោះក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយនឹងត្រូវបានសាធារណជនទទួលស្គាល់បានយ៉ាងទូលំទូលាយតាមរយៈការបោះផ្សាយលក់មូលបត្រជាសាធារណៈលើកដំបូងអត្ថប្រយោជន៍ទី3គឺសម្រាប់ប្រព័ន្ធសេដ្ឋកិច្ចជាតិកំណើនសេដ្ឋកិច្ចជាតិក្រុមហ៊ុនបោះផ្សាយអាចជំរុញការវិនិយោគបន្ថែមរបស់ខ្លួនតាមរយៈការបង្កើនទុនពីទីផ្សារមូលបត្រសម្រាប់អនុវត្តគម្រោងវិនិយោគដែលមានផលិតកម្មខ្ពស់ដែលអាចឈានទៅដល់ការបង្កើនមូលធននិងនាំឲ្យមានកំណើនសេដ្ឋកិច្ចការអនុវត្តគោលនយោបាយនានារបស់រាជរដ្ឋាភិបាលតាមទីផ្សារមូលបត្ររាជរដ្ឋាភិបាលអាចដាក់ចេញនូវគោលនយោបាយនានារបស់ខ្លួនជាក់ស្ដែងដូចជាការធ្វើឯកជនរូបនីយកម្មសហគ្រាសរដ្ឋរួមមានរដ្ឋកោ a pillar of the economy the Phnom Penh Post and Security and Exchange Commission of Cambodia SECC
are jointly publishing a series of articles to create a greater awareness of the role of the Commission and the security market in the kingdom. This is a second in the series. 1. For investor diversification. Investor can trade in a wide range of financial instruments including the equity security or stock, debt security, which is the corporate bonds, collective investment scheme, contract for different of currency, precious metal, crude oil, CFD on commodity, and the market index. Return. Investor will receive the investment return in the form of capital gain, dividend, and interest based on the financial product they invest in. Currently, on the Cambodian Security Exchange, there are 6 list stock and 7 list bond available. For the high liquidity refer to the easy conversion of investment into cash. Investors who buy stock or bond can sell their security on the market at any time in order to receive cash when they need it. The information sharing. All issuers must provide and present up-to-date information to the public and investor, such as a periodic report, information regarding to the business and corporate governance, and financial statement, all supervised, recognized, and approved by the security regulator, the Security and Exchange Commission of Cambodia, and can be trusted. Tax incentive. Investor will be receive a 50% reduction in withholding tax on interest and or dividend, resulting in holding the government bond, equity, and debt security. 2. For issuer. The strengthening business operation through the security market. Issuers are able to raise capital over longer term based on their need. They can expand their business operating by improving productivity in terms of goods or service and or acquiring other businesses and increasing competition in the market. Reputation. Issuer will be familiar with the initial public offering available because the CECC Securities Regulator only approve companies with the strong financial background and the necessary qualification for listing. The result in the enhanced reputation, strength, and corporate governance of the firm. Exit strategy. Shareholder can be sell 100% of their share on the market as required in order to exit the market and receive all their cash. Attracting skilled staff. Issuers are generally strong company in terms of financial and soundness and corporate governance, and with a notable IPO, they can then attract talented CEO and other highly qualified personnel to join the firm. 3. The national economy. Spurring economic growth. Issuers can expand their business by raising capital through the security market. This means that the project can be implemented while enhancing productivity, which can lead to increased market capitalization and boost national economic growth as a whole. Implementing government policy. Through the security market, the government is able to implement policies such as the privatization of state-owned enterprises. Some of the SOE to have been
privatives include the Phnom Penh Water Supply Authority. Say